Ассаламу алейкум, достар, сіздермен флеш, және достар, бүгін біз 521 алмазға үшім әртүрлі сабытияларды айналдыратын боламыз, короче, көреміз қазір. Бірінші чекпоттан бастайық, әрине. Так. Ух, блин, набор лазурный тайфун шықты, достар. Так, енді біз мұнаварды айналдырып қайтайық. А, бірақ бірінші, достар, барып пропуск сатып алып қайтайық, измени судьбудан пропускпен. Ангельский набор далех баланд балага. Так мне и лол далех. Тут нормально лол жок, так что 66 замуж за вас еще и налад мамс. Тох сам пайс скидка 100 досар. Базар жок, аламс. Ебой. Так инде новый жанда нивар. Диген срак. Был же где раньше пайс скидка. Не скидка, удиви меня. Мэ, тогда 90 досар. Прикиньте. Йо. Что-то жолым болып тұрға бүгін. 90% скидка түсі. Бірақ нәжде наны обновить етчерейін. Потому что нәжде маған керек нәрсе көріп тұран жоқ. Шынымды айтайын. На купондар ондай қатты керек емес. Еще 10 штук емес. Хотя бы дейтіндей. Так айналдыр жерек. Ауыстыр жерек, то есть. Ух, блин. Так, бұл жерде не бар енді? Мән набор бар екен. Бірақ ол менде походу бар. Инкубатордың 5 купоны бар. Алуға болады деген. Мына набор сонда екеуін бірге беремін ба? На тачканың скин іші. Короче, достар, нәрде бар ғой, клиент керек емес заттар маған қарап отырсам бар ғой, одан бүйтіп біреуін аласа инкубатордың болды сонымен. Сау болы, осы да жетеді маған. Енді неше пайыз скидка? Так, неше пайыз бересің? 85 ойына қоймай тұр ғой, да қойшы. Так, достар, мына шортик прикольный, бірақ сонда да. Но не лутбокстар, сундук сокола дейді. Но сундук мистера пингвин. Пингвинтікі негізі алсақ болатын еді, потому что менде походу пингвин жоқ. Так, пингвинтікін алайық 37-ге. Болды. Шығам деймін де, қазір тағы да скидкасы күшті ғой. Бірдеңе алып кетпесем болар еді. Походу тағы 90% деймін. 88. Так, мына жерде маған енді точно керек зат қалмады бар ғой. 100% болды, шығайық. Так, нормально так заттар алдық, достар. Енді лутбокстарды ашайық, лутбокс. Мистер Пингвин, давай, братан, скининг барда уйзинг жоқсың, эман, бар ғой, вообще, он амайт бір-бір екі штукты ашқады, сразу он нашам, так что. Опа, мистер Пингвин. Ой, о, котенок не снижу, она ішінде. Пингвин түстіма десем бұжы. Ой, бұл кілең золотый бірді, достар. Болмайтын сабайте, короче, айнал, алман. Так, еще мына наборды алып кетеміз. Мықты набор негіз бар ғой, достар. Әдемі, өзіме ұнайды. Ух, блин, но алокқа дәл сияқты ғой. Мужик болып қалды алок бірем. Так, енді айналдырып керек чекпоттар. Инкубатордан бастайық, 5 купонымыз. Давай инкубатор. Офигенно, достар. Осы үшін бар ғой инкубаторда. Енді қайтып алмасын бар ғой. Неше рет айттым уже, енді қайтып алмасын. Бірақ алып қоя беремін инкубатор. Просто айналдырған қызықты нәрседе. Так, мынаны көрейік енді. Мынау қыз скин түсе ме екен. Так, шанс аз, сонда да көру керек. Лутбокстардан как всегда дым түспейді біздің регионда. Бұл жерде де дым түспейді. Короче, хуйня события. Так, мынаны көрейік енді. Давай бандананы бер, хотя бы стенкімен бандананың біреуін бер. Ой, P90 не істеймін мен. Навсегда берсең екен, хотя бы жақсы түсінуге болады. Давай стенка или бандана, давай стенкіні бер. Түс. О, бандана, нормально, достар, нормально. Так, енді стенкке тырысып көрейік, может стенкі де түсіп кетер. Ой, бұл. Так, қа бір айналып келеміз. Так, наны бір рет айналды жерек, енді 49 алмызға содан кейін болды. Айналып келеміз қа. Нормально доска. Хотя, менде жоқ доска. Лутбокстардың жақсы доска деген. Так, верный выбор дейді. Бұл не выбор. Қандай выбор? Не события бұл? Қарайық. Не более 8 попыток главного приза дейді. Так, көрек қане бір рет айналдыр. Не тема екен түсін олайық. Так, давай подтвердить. Қуам, анау не плей маркет керек кетті. Так, короче, верный выбор жасайын деп атсам, мені бір фрифайрден шаржист, так что жасаймыз енді верный выбор. Давай, чё там, не тема. Не верить, кенгурик.
үш оружиені купон нормально болды шығайық. Так, достар, енді бірінші пропусктың заттарын алып шығайық. Пропуск. Өздеріңізге қалай осы пропуск ұнап жатыр ма, комментария жазып кетейік. Так, в принципе, более-менее сияқты, сонда да на наборда открыть деген сразу шығатын қылып саған мін есеп саған. Обрезанный скинен берді, так, енді не берді. Витрина для туфельки дейді. Ойбай, тағы не пәлену. Так, короче, қазір мен мына жерден челленджерден барлығын алып тастайын. Так, мына жерде бар, а потом мына жерде бар. Ой, оны орта алып тастайын, қызыл болып тұр шынына тиеді. Так, пока что 167 медаль бар тек. Алып тастайын, мына бардың барлығын. MP5-тің скині болмай қалған. О, Майкл Джексонды алдық, достар. Майкл Джексон бар екен, айтпақшы нәрсе, оны кетіппін ғой. 5 күн қалыпты пропуск бітуіне. Так, жинап тастайтын шығармын медальдарды енді деп отырмын. Бүгін алып жатырмын енді пропускты. Пропуск алмасаң былай өзім медальдің жинаудың дәм желание алмайды, достар. Сол үшін осы пропуск шығады ау деп күтіп келіп едім, шықты енді. Так, изменение судьбыда не қалды енді? Құртатын жер қалмады ғой. Так, достар, енді қалған 104 алмазға мына банданы алып кетейін деп шештім. 91 алмазға көреміз қыз. Қандай бандана екен, былай сырттан қарасаң әдемі сияқты көрініп тұр. Ика оны қарайтын боламыз. Так, екі оружиенді ала салайын енді. Ала салайын мен бәрін алып жатық қой, короче, достар. Так, енді бандананы қарайық. Что за бандана? Мә, нормально. Дерзк. Банданасы нормально екен, достар. Так, содан кейін мына футболкаларды қарайық. Ох, блин, мынау ангелскийдің үстіне дәл кетті ма дедің ғой, мынауар. Е, мынау точно дәл кетті, қараңыздар, достар, әдемі. Содан кейін мына банданан түсіріп алдым, достар, бұл да әдемі сияқты. Енді әйтеуір бүйтіп сет құруға келетін сияқты. Так, одан бөлек не түсті бізге? Так, оружейный купондарымыз бар екен ғой, айтпақшы, оружейный деппін ғой, алмазный, в общем, короче, купондарымыз бар, соларды айналдырып кетейік. Так, алмазды алдында көрген боласыздар, достар. Түскен жоқ қой, ой, адам ішін жағып. Бар заттарды бермесе болды, главный гарена. Давай. Ой, бұл түсетін ой бар ма науардың? Как всегда, достар, алмазды джекпот бізде бір. Не то қылып саған ғой. Оружиенді алдын түсірдім, достар, енді келесі оружиенді күтетін боламыз. Так, инкубатордағы екі купон, давай. Как всегда, инкубатор говно, достар. Маған вообще дым ұнамайды инкубатор. Қараңыздаршы. Короче, инкубаторды вообще айналдыруға не советую, потому что инкубаторда, как всегда, дым түспейді, достар. Осындай, достар, менің аккаунтыма прокачка болды. Типа, бірдеңе көтергендей болдық, бірдеңе түсіргендей болдық. Әйтеуір осындай видео болды. Так, видео ұнады деген ойдамын. Сіздермен болған мен Флай, достар. Амантар жүзіскенше, давайте.